À moins de 24 heures du décès tragique de l'artiste en Côte d'Ivoire, Skelly, Edor Siyao, inconsolable à Abidjan, la bimbo ivoirienne et femme de grand pays profite de l'occasion et s'exprime sur le milieu du showbiz. Edor Siyao pleure Skelly et rend un vibrant hommage à l'artiste. Voici les raisons probables. Pour plus de détails, après le générique. Avant de commencer, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification, car cela va vous permettre de ne plus manquer à nos prochaines vidéos. Suite au décès brutal de l'enfant prodige de Conan Kangro, Skelly, l'ex-fiancé du grand P, Edor Siyao, attristé, pleure, l'oiseau de Dieu. L'homme qui adorait la poudre blanche, Skelly, a marqué les esprits sur la toile en Côte d'Ivoire et à travers le monde entier. Véritable acteur des réseaux sociaux, celui qui se fait appeler le fils d'Abla Poku, s'est tué en ce jour. L'amour brutal de Francis Parfait Tarigui, plus connu sous le sobriquet Skelly, est un véritable coup dur pour les acteurs du monde du showbiz ivoirien. Après la célèbre légende du Pé de Kali, Fedidi Arafat, Skelly s'en est allé. C'est ainsi que la bimbo ivoirienne Edor Siyao profite de l'occasion et réagit avec ses propos. « Je n'en reviens pas, c'est trop brusque. Je suis vraiment attristé et bouleversé. Skelly s'en est allé. Skelly est parti à jamais. » Skelly s'en est allé. Skelly qu'on aimait tous en Côte d'Ivoire. C'est lamenté la bimbo ivoirienne Edor Siyao. Visiblement affligé, l'ex-fiancé de Grand P exprime ainsi ses regrets. Face à cette grande perte que vit le milieu du showbiz présentement, nous avons perdu quelqu'un qui nous procurait de la joie et la bonne humeur. Un bon vivant qu'on aimait tant et qu'on appréciait beaucoup en Côte d'Ivoire avec tout ce qu'il faisait, en partageant sa joie de vivre. Les mots me manquent énormément. Tout ce que je peux dire, c'est que son âme repose en paix, a traduit la bimbo ivoirienne Edor Siyao. Du décès de Skelly, Moulin l'a confiné. Voici son message émouvant. Moulin rend un vibrant hommage à Skelly. À la suite de plusieurs sources, l'un des précurseurs du mouvement Coupé des Calais, Moulin Ouman, confirme le décès tragique du chanteur controversé Skelly, dit l'oiseau rare, à travers un message émouvant. Skelly, de son vrai nom, Eric Parfait Francis Tarigui, n'est plus de ce monde. L'information est tombée en ce mercredi 25 août. Comme un coup de masse vis-à-vis de la Côte d'Ivoire, envahissant avec inquiétude les réseaux sociaux. Elle avait été partagée par plusieurs médias locaux et dans le grand cercle du milieu du showbiz. Cependant, voix Soumarou Moriféré, dit le Moulin, le boss du Coupé Décalé réagit au décès tragique de Skelly, était longuement attendu par les Ivoiriens, donnant l'impression que sa grande sortie confirmait hautement le décès tragique de Skelly, notre artiste. Je ne suis pas mort, c'est cette même méchanceté que vous avez fait et on a perdu Fedidi Arafat, alors moi je vivrai longtemps, a déclaré Skelly. C'est ainsi que le Moulin a profité de l'occasion à travers sa page officielle Facebook et s'est exprimé sur le décès tragique de Skelly. Moulin rend un vibrant hommage à Skelly. Mais rien n'y fait, et là c'est vrai, le fils d'Abla Poku a quitté la terre des vivants. Notre plus grand philosophe s'en est allé en ce jour. Mes condoléances à la famille biologique, à son épouse, aux membres de notre genre musical et à toutes les grandes coopérations de là en Côte d'Ivoire, ainsi qu'à ses enfants et ses fans. Que ton âme repose en paix, a écrit le boss de M Group sur sa page officielle Facebook. Pour ce que l'on sait, Skelly est décédé d'un cancer des poumons. On le savait malade depuis une semaine déjà passée et hospitalisé. C'est un coup dur pour sa famille, pour le monde du showbiz et toute la Côte d'Ivoire. Il était sûr de tous, depuis peu de temps, que l'artiste préparait discrètement la célébration de ses 15 ans de carrière. Un gros événement qui devait se faire en deux phases. Spectacle à Abidjan au Palais de la Culture et ensuite dans le Guébé à Bouaké. À la place du carnaval, grosse perte pour la Côte d'Ivoire. Rappelons que le Mola et la bimbo ivoirienne Edor Siyao ne sont pas les seules personnes qui ont rendu un vibrant hommage à Skelly.
Les artistes du mouvement Coupé Décalé ont rendu hommage à Skelly, tel que nous avons entre autres Debo Dolikonfa, alias de Mimi National, la chantre de l'éternel, Claire Bailly, Ariel Chini, le poulain de Didier Arafat, Grand P, et sans oublier Badro Escobar, et aussi les artistes Yodé et Siro.